quand dans l'embrasure d'une porte que je voudrais extérieure apparaîtra et disparaîtra ta silhouette, je recompterai jusqu'à 8. Il y en a qui s'arrêtent à 7 ou à 3, d'autres vont jusqu'à 12. Que chacun soit le comptable de sa propre mythologie. Mon 8 à moi, c'est 2 fois 4. Je veux dire, quand les 4 branches du bois droit du cerf se sont plantées entre toi et moi, et que les 4 du bois gauche ont catapulté la bête dans l'air, leur somme n'était pas un calcul prémédité. Je suis sûr qu'il n'y avait pas 8 cartouches dans les fusils des chasseurs à la sortie de la ville, puisque ce n'était pas encore au tour de l'animal du dedans de mourir cette nuit-là. Je veux dire, des 8 possibilités du mourir plantées cette nuit-là entre toi et moi, aucune ne ressemblait autant à la nôtre. Est-ce vrai, dis-moi, que lorsque je regarde plus longtemps que d'habitude la lune, je gagne un peu de temps sur la mort? Ou quand j'entends courir l'eau et que court en même temps qu'elle le jardinier avec son arrosoir et son arrogance, est-ce que je gagne un peu de temps sur la mort? J'ouvre le dictionnaire et parmi les couples tragiques que je passe en revue, celui formé par l'oubli et la mémoire reste étonnamment à l'écart. L'obscurité et la lumière jouent à cache-cache, le jour et la nuit s'évitent de justesse, mais l'oubli et la mémoire se tiennent à l'écart, comme 2 voyeurs cachés derrière le rideau. On pourrait leur inventer une légende qui veut qu'ils feignent tous 2 d'être nés aveugles. Les couples tragiques ont intérêt à tricher avec le regard. L'oubli et la mémoire trichent avec le regard. Quand l'un se retourne et que l'autre ne disparaît pas, ou quand c'est l'autre qui se retourne, tandis que l'un n'est pas changé en statut de sel, et que tous 2 en profitent pour revenir indemnes de là-bas, l'hypothèse est simple. Ils feignent tous 2 d'être nés aveugles. Ils trichent avec le regard, l'oubli et la mémoire. Ils se trouvent derrière la fenêtre et écartent légèrement le rideau, et en bas dans la rue, ou plus loin sur le fleuve, ou plus loin encore derrière la forêt, la nuit et le jour jouent à cache-cache, et l'obscurité et la lumière s'évitent de justesse. À l'intérieur de l'énorme cheval, qu'y a-t-il d'autre qu'un autre cheval, plus petit que le premier, puis un autre encore, et de plus en plus petit, jusqu'à ce que disparaisse l'idée de cheval. Et un Ulysse, qui en a vu d'autres, n'a-t-il pas lui aussi à l'intérieur de son corps un autre Ulysse, plus petit que le premier, puis un autre encore, de plus en plus petit, jusqu'à ce que disparaisse l'idée d'Ulysse. Ainsi travaille l'oubli. Et l'idée ainsi disparue, n'a-t-elle pas elle aussi à l'intérieur d'elle une autre idée, à ceci près qu'elle est plus grande que la première, puis une autre encore et d'autres de plus en plus grandes, jusqu'à ce que réapparaisse l'idée de cheval.
sur celui-ci. Peut-être sur celui-ci qui est un petit jeu sur les fleurs. Un petit jeu qui passe à travers les langues, puisque les fleurs en allemand et en français ou dans d'autres langues n'ont pas les mêmes noms, même si elles recouvrent certaines idées qui se ressemblent. Il y a la pensée. Il y a aussi le myosotis qui, si je traverse une frontière peu familière, devient « ne m'oublie pas ». Parce qu'il faut bien une ou deux fleurs pour fabriquer un souvenir. Mais aucune plante n'a pris le nom de l'oubli. L'oubli est dans les gouffres et les hosties, il est dans les prisons de jadis, il est dans les plaisirs et les peines, mais aucune fleur n'a pris son nom. Je dis voilà pour toi un bouquet de pensées, et je dis voilà un bouquet de myosotis, mais ni la marguerite exfoliée, ni ma rose, mon giroflier, ne prennent le nom de l'oubli. Je dis ne m'oublie pas, parce qu'il faut bien une fleur ou deux pour fabriquer un souvenir, mais aucun oubli ne prend le nom d'une fleur. Merci. Merci beaucoup. Merci d'être là comme poète.